Loko a ni kumiwa ku ni xerhela this information na ha ri ntsongo kumbexana a ni ta va ni nga endlanga ti-mistake leti ni nga ti endla evuton'wini. Yimani nyana vafana yimani nyana vafana mi nga jahi train leyiwani a hi ya vafana yi lava nyana lava nga kula nyana tintombi yimani nyana relationship a hi ya swihlangi relationship ya vanhu vakulu rigangaganga leri mi nga na rona mi ri sungulaka ma ha ri vatsongo wa tiva ku mi ta ya chayisa vananga onge mi nga focus nyana ka ku dyondza loko se mi dyondzini mi rhanga mi languta ku mi nga endla yini ku va ni mi ti pfuna before mi hembela vana va vanhu vafana ku va ni mi ta tshama na vona a swi olovi ne twanani hina ti-general hi mi pfuna hi mi byela hi hundze hi le ka swona ha swi tiva ku lava tintswalo ta Xikwembu ku va namuntlha hi va ha ha ri kona ha ha tsakile hi tlhela hi vonaka hi nyuka nyana lavo tala va le masirheni va kulela ndzeni ka masirha sweswi vulavulaka swivungu swi hetile hi vona a va dlayanga hi nchumu va dlaya hi stress van'wanyana va koke swibamu va ti ba tinhloko letiwani ku lova tintswalo ku va na namuntlha ya ha yimile I so wish ku loko a ni byeriwe na ha ri ntsongo nyana ku fana na n'wina njhe mi kumaka this information yimani nyana vafana yimani nyana vosesi a hi ntlangu wa vatsongwana lowu ni mi byela leswi because na swi tiva leswaku loko ma ha ri ka xiteji lexiya xa ku sungula ku twa ku nandzika mi rivala hinkwaswo ku ka ha ri na leswi taka well in fact a mo rivala because a mi swi tivi a mi se hlangana na swona yimani hi mi byela hina ti-caterpillar tigandaganda ta kona namuntlha ku lava tintswalo ku va ni hi kota ku ya hi ya yima mahlweni ka vanhu hi vulavula experience ya leswi nga hlangana na swona yimani nyana vafana yimani nyana tintombi onge mi nga focus nyana ka ku endla nyana vutomi onge bya languteka nyana before mi ta nghena emuxadweni a swi yi ndhawu ma ta swi kuma swi kona mujolo a hi problem kumbe u lava ku jola na mani mara sungula u lunghisa pave your way ku sungula u nga xanisi munhu u nga xanisi vanhu have you wondered ku vana va hina va vanhwanyana why va famba va ya tihlomisa kumbe va ya tiendlisa i mhaka ya ndlala vananga vo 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 tala i ndlala i ya a ya tikuma a ya a ya etlela ka vafana ka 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 vafana hi mhaka ya ku lava ku etlela a dyini mhaka yi sukela kwini na vafana a ri mi byela hina ti-caterpillar loko wo kala u nga tirhi hi ku tiyimisela evuhlangi evutsongwanini bya wena u tirha ku loko u ya sungula ku aka muti u va na vana vana va wena va ta kota ku kula kahle ku fana na vana van'wanyana you are simply forcing vana va wena va vanhwanyana ku va tikuma va nghena ka ti-relationship just for ku lava ku etlela va dyini because kaya swa tika kaya swa tika kaya swa tika yimani nyana vafana yimani nyana tintombi swi nyingi leswi mi faneleke mi swi hanyela mhaka nkulu sungulani ku hlela planning for good foundation yi ku yisa eka mahetelelo ya kahle relationship a hi ya vana a hi ya vatsongwana this is just an advice a ni tisoli ngopfu ku va ni ni nghenela ni nga nghena kona eku kuleni ka mina a ku ri ku ya teka dyondzo leswaku namuntlha ni ta ni ta byela wena ku a swi olovi loko a ni nga hundzaka kona a ni ta va ni nga swi tivi leswi ni swi tivaka namuntlha so mina ni dyondze the hard way but I'm still standing lavo tala a va fikanga hi ku ndlela leyiwani yi tele mahlwehlwe yi tele mimitwa yi tele ti-pothole yi tele ti-hump yi tele ti-stop sign yi tele yi tele ti-four ways yimani nyana vafana yimani nyana tintombi gemu leyi a hi ya swihlangi na tshemba ku ni ta va ni twakarile namuntlha loko ni twakarile ni ta vona hi loko mi sungula ku ticoca mi sungula ku endla kahle mi sungula ku endla ku yantswa a swi yi ndhawu mi ta swi kuma mi ta swi kuma mhaka nkulu i ku sungula we n'wini u ti hlela u nga tshembeli ka munhu u nga rely ka munhu na tshemba ku swi ta va swi twakarile yimani nyana vafana yimani nyana tintombi.